بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. قال تعالى: الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. ТӀаккха аӀрабаш хьабаьбар вай, аӀрабаш, царех цхьабараш баьхкабар бехказло кхоллаш, то есть бедуинаш болаш бола Ӏарбий аӀрабаш, царна юкъе бола мунафикъ нах хиннаб, Мадинате чухь нах хиннаб мунафикъ нах. То есть тӀаккха цар хьал белгалдоаккхаш дола аяташ да-кх ераш. АӀрабаш чӀоагӀа ба-кх, йоах АллахӀа, куфрагахьеи нифакъалгахьеи, то есть керасталаргахьеи, нифакъ, лицемеригахьеи чӀоагӀа ба уж, йоах. ТӀехьа хьакъ долаш, более достойно ба уж, йоах, АллахӀа ахькамаш, АллахӀа доазонаш, шариӀата доазонаш ца довза. АллахӀа ший элчан тӀа Ӏодоссадаь долаш дола. АллахӀ ховш ва, хьукм, хьаким ва, то есть мудрый ва. То есть АллахӀа аӀрабех бола мунафикъ нах хьоабар, Мадинате бола мунафикъ нах тӀехьадоагӀача аяташка хьоабу. ХӀанзалца цо бийцараш Мадинатера бар, къаьстта хӀанз юха цхьаькхаза Мадинатера мунафикъ нах аьнна выделить бу уж. То есть цаӀ уж болга белгалдаккха аьнна, сурато бувцараш Мадинатера бараш а, аӀрабех бараш а, берригаш а цаӀ уж болга белгалдоаккхаш, ераш хьоабаьб АллахӀа. ТӀаккха уж бедуинех болаш бола мунафикъ нах, уж маг бараш, чӀоагӀа ба, йоах АллахӀа, ший цаӀ вара, тавхьидах инкарло яргахьа, цунна противоречие яргахьа, харцдаргахьа чӀоагӀа ба уж. ЧӀоагӀа ба уж лицемеригахьа, Мадинате бахаш бола мунафикъ нахал, то есть юрта, городе бахаш бола мунафикъ нахал чӀоагӀа цхьа чёрствый, чӀоагӀа хул уж нифакъалгахьа, лицемеригахьа, уж кочевой образ йолаш бола уж бий аӀрабаш, бедуинаш уж. ТӀаккха АллахӀа царна куц даьд уж цхьа жёсткий хиларах, цар дегамаш чӀоагӀа хиларах, хӀана аьлча, АллахӀа куц даьд царна цу тайпара, то есть более достойно ба уж АллахӀа доазонаш, АллахӀа Ӏодоссадаь долаш дола ахькамаш, шариӀат ца довза, кӀезигагӀа довза царна, мугӀагӀа довза царна дӀа Мадинате бахачарел. ТӀаккха керастал цар деча хана более чӀоагӀа ду цар деш дола керастал, чӀоагӀа хул вож дехьа мунафикъ наха дечул а. ТӀаккха хӀанз из: لجفائهم وقسوة قلوبهم وقلة مشاهدهم لأهل الخير, йоах имам ТӀабарис, رحمه الله. Уж цхьа грубый боландаь ярий, цар дегамаш чӀоагӀа доландаь ярий, уж дика болаш бола нах бий, цар присутствовать деш метте уж ца хуландаь ярий уж аӀрабаш. То есть цу гаьна ба уж Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара мажлисах, то есть Пайхамар вагӀаш йола метте, Пайхамар присутствовать деш йола, дин дӀадувцаш йола моттигаш, маьждигаш, цигачара гаьна ба уж. То есть наггахьа мара бӀаргагуц-кх царна уж тӀаккха. Е Пайхамара сахьабех гаьна ба уж. То есть цу тайпара бола нахах гаьна хилар бахьанца дегамаш чӀоагӀа лу цар, оамал чӀоагӀа я цар, тӀаккха цудухьа нифакъал цар деча хана чӀоагӀа ду цар, керастал дуй чӀоагӀа ду цар. Къатадас йоах, رحمه الله, то есть суннатах гаьна ба уж, йоах. То есть لأنهم أبعد عن معرفة السنن. Уж гаьнагӀа боландаь яр суннат хьадовзарах. Пайхамара суннаташ хьадовзарах, صلى الله عليه وسلم, гаьнагӀа ба уж. ТӀаккха аӀрабаш аьнна укхаза аларах, в общем, аӀрабаш ба укхаза бувцараш. Но царна юкъе ба дика бараш а, уж а хьоабергба АллахӀа хӀанз тӀехьадоагӀаш дола аятагахь, тӀехьадоагӀача аяташкахь. ТӀаккха цо хьахайт вайна, укх аято хьахайт вайна, саг гаьна мел воалача хана Ӏилманах а, е Ӏилма долаш болча нахах а, е цӀена луш, бакълуш болча нахах а, искренне болаш болча нахах а саг гаьна ваьлча, цу тайпара бола дикача нахах саг гаьна ваьлча, цун дог а чӀоагӀлу, цун оамал а, гӀулакх а грубый долаш хьахул цун, Из деррига из гаьна валар бахьанца да. ТӀаккха АллахӀа шариӀат, хьукам, ахькамаш а, АллахӀа фард даь долаш дола хӀамаш а, уж а довзарах гаьна хул из, хӀана аьлча АллахӀа ма йоахий царех: «وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله». Ший элчанна тӀа цо Ӏодоссадаь долаш дола уж доазонаш, шариӀата доазонаш, ахькамаш, шарӀангахь йолаш йола законоположенеш любой, цо тӀадехка долаш дола обязательно хӀамаш а, уж довзарах, уж ца довза гаьнагӀа более достойно ба уж, йоах. То есть из ца хой, уж более достойно ба уж ца ха. Кхычарна ца ховшал чӀоагӀа ца ховш хул ераш. ХӀана гаьна бовна дар уж, пайхамара суннатах гаьна бовна дар. Цо хьахайт-кх вайна, саг пайхамара суннатах гаьна мел воалл, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу тайпара наха гаьна мел воалл, динца долаш дола хӀама тоже гаьна доал цунна, хийра доал цунна. ТӀаккха АллахӀа йоах: «والله عليم حكيم». АллахӀ ховш ва-кх. АллахӀ ховш ва ший доазонаш довзаш вар малавар ва, ховш вар малавар ва, мунафикъ вар малавар ва, кафир малавар ва. Цхьа хӀама къайлагӀа дац цунна. АллахӀ иштта ховш ва ший иман а, Ӏилма а хьанна дала деза ховш ва-кх АллахӀ. Ибн Касира аларах тара. حكيم, мудрый ва из АллахӀ, ший халкъа распоряжаться даргахьа, царна Ӏазап дала дезе Ӏазап даларгахьа, тӀаккха ший лаьшта юкъе иштта, Ибн Касира аларах тара, ший лаьшта юкъе Ӏилма декъар а тоже мудрость долаш дийкъад АллахӀа, знанеш а мишта дийкъад цо, невежество йийкъай, иман дийкъад, куфр, нифакъал деррига а АллахӀа лаьрхӀад-кх из деррига а. АллахӀ шийна ловр хьадеш ва-кх. АллахӀ мудрый ва, ховш ва. ТӀаккха дӀахо уж аӀрабаш бувцаш АллахӀа, قال تعالى: «ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم». Иштта цу аӀрабех ба-кх, йоах АллахӀа, ше дӀалуш дола рузкъа, из как убыток лоархӀ цо, зе лоархӀ цо шийна кхеташ дола. Ше дӀалуш дола сагӀа, АллахӀа наькъа тӀа джихӀада дӀалуш дола рузкъа, бокъонца шийна зе хулаш санна хеташ, из зе долаш санна хеташ ва из. Шоана дунен чу цхьа иштта бала хӀама тӀакхачар хьежаш ба уж, йоах, уж аӀрабаш, аӀрабех бола мунафикъ нах. Царна тӀехьа я-кх, йоах АллахӀа, دائرة السوء, во йолаш йола заман, зама дӀайодаш иштта цхьа бала хӀама тӀакхоач-кх из, во бала царна ба-кх из, йоах АллахӀа, АллахӀ хозаш ва, ховш ва. То есть мунафикъ наха, цу аӀрабех бола мунафикъ наха, цар рузкъа дӀадохийташ хулий нагахьа санна джихӀадагахьа. Кераста наха духьал джихӀад аьнна, е бусалба сага гӀо деш, е АллахӀа цхьа дика хӀама хьаде аьннача метте дӀадохийташ рузкъа цар дӀадохийтача хана а, цар из дӀадохийташ рузкъа как зе кхеташ санна хеташ лоархӀаш хиннад цар. Убыток лоархӀаш хиннай цар шоашта кхеташ яр. ТӀаккха хӀана аьлча, маьлага сатувсаш бац уж. Къематдийнахьа Ӏазапах кхераш бац уж. ТӀаккха шоана кхераш, шоана хьежаш ба уж, йоах, иман долча наха, заман вахача хана кхоачаш дола цхьацца во хӀама тӀакхоач-кх сага вахача хана, цхьа происшествие хул-кх заман вахача хана саг. Иштта шоана цхьа хӀама тӀакхачарга хьежаш ба уж, ийша шо е цхьа моллагӀа, шо оаш ослабить яь, е шо ийша, кераста саг котваьнна а, тӀаккха шоай долаш дола нифакъал, шоай куфр хьагучадоаккхаргдолаш, шоана цхьа хӀама хилар хьежаш ба уж. ТӀаккха йоах АллахӀа царна: «عليهم دائرة السوء». Царна тӀехьа хилда из, йоах, из заман, из происшествие, царна тӀехьа хила из, йоах, е царна тӀехьа я из, е дуӀа долаш хила йиш я из, е вешта хила йиш я из. АллахӀ, шоана тӀехьа хургьяц из, царна тӀехьа хила из, йоах АллахӀа. АллахӀ хозаш ва шийгара дехаш бараш малаш ба, АллахӀ ховш ва деррига хӀама. То есть хозаш ва из цар деш дола къамаьл а, цар деш дола деш, цар оалаш дола дешаш хозаш ва из, цу мунафикъ нах ховш ва из, цар гучадоаккхаш, къайладаккхаш мел долаш дола нифакъал а, цар мел дола хьал а ховш ва из. То есть иштта хул-кх мунафикъ наьха куц, иман долча наха цар, уж эшарга хьежаш хул уж, кераста нах котбаларга хьежаш хул уж, уж боабалча гӀадболх уж. Иштта тахан заман чухь цу аӀрабех бола мунафикъ нахах тара куцаш долаш ба-кх, цу динах, пайхамара суннатах гаьна балар бахьанца. То есть гаьна балар царна геттара чӀоагӀа ма хиннадий цар нифакъал, керастал. Тахан элчан суннатах гаьна балар бахьан долаш нах, тахан АллахӀа шариӀатах гаьна балар бахьанца, АллахӀа шариӀата ахькамаш довзац царна, е ца довзар бахьан долаш, гаьна балар бахьан долаш, Пайхамара суннатах гаьна балар бахьан долаш, муджахӀидаша, джихӀаде аьнна арабаьлча, цар АллахӀа дин лакхдаккха аьнна арабаьлча, царна цхьа замана происшествие хӀама тӀакхачарга хьежаш ба уж, чехках уж боабарга хьежаш, цар кераста нах уж дӀабахарга хьежаш хул уж, гӀадух уж цу хӀаманца. Иштта куцаш долаш ба-кх тахан мунафикъ нах. Бакъда АллахӀа яхача беса оал-кх вай цу муш нахага: «عليهم دائرة السوء». Царна тӀера хилда из заман чухь кхоачаш дола во, происшествие, цхьа во, цхьа бала, царна тӀера хилба из. ХӀана аьлча, АллахӀа дин лакхдоаккхаш бола нах, царна вай аьннача беса, хьалха аятага АллахӀа аьннача беса, шин хозаенах цхьан хозаенга хьежаш мара бац уж, то есть ши хоза хӀамах цхьа хоза хӀама кхоачаргда царна. Е толам хургба царна, победа, или же е ялсмале хургья царна. Бакъда цу Ӏарабех болаш бола нах-м хӀанзарчарел хийла цхьацца хӀамангахьа тулуш хиннаб уж, хӀана аьлча, АллахӀа йоах царех: «ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما». То есть шоай дӀалуш дола рузкъа цхьа убыток лоархӀ цар, зе кхийташ санна лоархӀ цар. То есть, значит, дӀалуш хиннад цар хотя бы. Цар-м хотя бы АллахӀа наькъа тӀа джихӀад лакхдоаккхаш дӀалуш а тӀехьа хиннад. Уж шоаш бале а. Таханчар из, цар мишта луш хиннад из, шоаш хестабар дезаш, е гӀазота ара ца бовла аьнна, рузкъа дӀа а денна, кӀалхарбовла гӀерташ, иштта хӀама леладаьд цар лорабалар духьа. Бакъда цхьацца бола мунафикъ нах укх заман чухь е рузкъа лац цар, рузкъа лу цар, уж муджахӀидаш, АллахӀа дин лакхдоаккхаш бола муджахӀидаш, АллахӀа шариӀат дӀа ца оттийта аьнна рузкъа дӀадохийт цар. Геттара чӀоагӀа нифакъалгахьеи керасталгахьеи белгал да таханарчар леладеш дар. ТӀаккха дӀахо йоах АллахӀа хӀанз цу Ӏарабех иман диллараш хьоабу АллахӀа. Царех мунафикъ нах хьоабар цо, хӀанз иман диллараш хьоабу. قال تعالى: «ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم». Цу Ӏарабех ба-кх, йоах АллахӀа, иман диллараш АллахӀаци къематденци. Шоай дӀалуш дола рузкъа АллахӀа гарга бахар духьа, гарга баха гӀерташ дӀадохийташ да цар. Элчанна, صلى الله عليه وسلم, дуӀашка а, дуӀаш а хургдолаш шоашта дӀадохийташ да цар рузкъаш. ТӀаккха АллахӀа йоах, из цар дӀадохийташ дола рузкъаш а, е из Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дуӀа царна гарга бахар да-кх, йоах, действительно АллахӀа. АллахӀа ший къахетама чу дӀачубахийтаргба уж, АллахӀ гешт деш ва, къахетаме ва. То есть цу Ӏарабех ба-кх АллахӀ бакъвеш бараш, АллахӀ цаӀ веш бараш, къематди доагӀаргдолга тешаш бараш, Ӏазап а, ялсмале а хургйолга тешаш бараш. Ший рузкъа дӀалуча хана джихӀад де аьнна, джихӀада наькъа тӀа ший рузкъа дӀадохийтача хана, ший наькъа водаш Пайхамарца, صلى الله عليه وسلم, рузкъа дӀадохийташ хилча, из фу ду цар? «قربات عند الله», то есть АллахӀа гарга бахар духьа, АллахӀ раьза вар духьа дӀадохийташ да цар из. Иштта «وصلوات الرسول», АллахӀа, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дуӀаш а шоашта хургдолаш деш да цар. ХӀана аьлча Пайхамара Ӏадат хиннад, صلى الله عليه وسلم, саго сагӀа денначул тӀехьагӀа АллахӀа наькъа тӀа, да, сагӀа делча цу сага диканца а, беркатаца а дуӀа деш хиннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цо шоашта дуӀа дергдолаш, из а хургдолаш шоашта, иштта АллахӀ раьза вар духьа рузкъаш дӀадохийташ бараш ба, йоах, цу Ӏарабех юкъера бараш, цхьацца бараш. ТӀаккха АллахӀа йоах царех: «ألا إنها قربة لهم». ДӀа хазлаш, йоах, действительно, из бокъонца, из цар дӀадохийташ дола рузкъа, или же цу Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, деш дола дуӀа царна гарга вахар да а да хьона, йоах АллахӀа. То есть цар дӀалуш дола рузкъа АллахӀа гарга водаш да, Пайхамара царна деш дола дуӀа, صلى الله عليه وسلم, гешт дар дехаш, из гарга болхаш царна дикан да из. АллахӀа ший къахетама чухьа, ший къахетам баьчарна юкъе дӀачубехка, АллахӀа ялсмале бохийтаргба уж, АллахӀ гешт деш ва, къахетаме ва, шийга, ший даьча къиношта гешт дар дийха, тоба даьчунна гешт деш ва, къахетаме ва из. ТӀаккха дӀахо йоах АллахӀа, وقال تعالى: «والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم». Ӏарабаш бийца даьлар, хӀанз иманагахьа, дика Ӏамалгахьа хьалхабаьннараш бий, уж хьебеш АллахӀа йоах. Хьалхабаьннараш, йоах АллахӀа, хьалхабала гӀерта, хьалхабаьннараш, хьалха хиннараш, ХӀижрат даьчарех а, ансарех а. Иштта царна тӀехьабаьрзараш а дика хӀама хьадар царна, АллахӀ раьза хиннав царна, уж а раьза хиннаб АллахӀа. АллахӀа кийчъяьй царна ялсмаленаш, хи тоаталуш, речкаш лелаш, даим чу хургба уж, йоккха доакъало я-кх из, боккха аьттув ба-кх из, успех я-кх из. То есть наха хьалхабаьннараш, йоах АллахӀа, эггара хьалха иман дилларгахьа АллахӀаци Элчанци, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, мухӀажирех, то есть Маккара Мадинате хӀижрат даь хьалхабаьннараш, опередить даьраш я кхыбола нах хӀижрат даргахьа. Шоай къаман, масса бола наха хьалхабаьннараш, шоай къамага, шоай тайпага, шоай цӀагӀа дӀа а къаьста, цу хӀижрат дарца царна хьалхабаьннараш. Иштта ансараш, йоах АллахӀа, тоже хьалхабаьннараш я, пайхамара гӀо дарца царна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамара моастагӀашта духьала, кафирашта духьала джихӀад дарца царна, цун оагӀув хьаллацарца царна хьалхабаьннараш. Иштта царна ансарашта, цу мухӀажирашта, ансарашта тӀехьабаьрзараш, дика хӀама хьадарца царна, то есть иман дилларца царна, цар наькъа тӀехьабаьхкараш, хӀижрат деш, джихӀад деш, дина гӀо деш, иштта царна тӀехьабаьрзараш я, то есть укх аятагахьа бувцараш, цхьабараш йоах, цхьаболчар йоах, хьалхабаьннараш укхаза бувцараш я, байӀату Ридван яхаш йола байӀат еннараш ба йоах пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. То есть гаьна кӀала Хьудайбията договор еча хана цигача, цу Хьудайбияте яь йола байӀат я из, присяга я из пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цар, цхьаболчар 72 ламаз даьраш ба уж йоах цига хьалхабаьннараш. То есть эггара пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу определённый хана чухьа Масжидул Акъсана тӀавийрза ламаз даь ха яьккхай цул тӀехьа дӀахо. КӀезига бетташ да цу даьхараш, тӀаккха дӀахо КаӀбата тӀавийрза ламаз даьд, то есть 72 ламаз даьд бусалба наха, уж ба цига бувцараш, аьннад цхьаболчар. Иштта тайп-тайпара къамаьлаш да, бакъда укхаза бувцараш, в общем, хьалаьцача, хӀижрат даргахьа, иман хьатӀаэцаргахьа, Элчанца иман дилларгахьа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьалхабаьннараш ба уж кхыбола наха. ТӀаккха иштта ансараш ба тоже пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, гӀо дарца царна, иман дилларца царна хьалхабаьннараш уж ба. ТӀаккха цу шиннена тӀехьабаьрзараш, йоах АллахӀа. Царна тӀехьабаьрзараш. То есть къемат ди хьадаллалца умматагахьа царна тӀехьабаьрзараш. Сенгахьа? والذين سلكوا سبيلهم في الإيمان بالله ورسوله والهجرة من دار الحرب إلى دار الإسلام طلبا رضا الله. Иштта царна тӀехьабаьрзараш цар наькъагахьа, иман дилларгахьа АллахӀаца царна, бокъонца, цун Элчанца иман дилларца царна, хӀижрат дарца царна, кераста мехкара бусалба мехка, то есть шарӀа латташ дола, шариӀат долаш дола мехка хӀижрат дарца царна, кафирский закон латташ дола мехкара араваьнна. АллахӀ раьза вар духьа. Иштта царна тӀехьабаьрзараш, то есть царна тӀехьабаьрзараш массадола цар леладаь гӀулакхашка, джихӀад даргахьа, цар гӀо даргахьа, дин эшача хана, ансараш малаш ба, дин эшача хана гӀо даьраш ба уж, пайхамара оагӀув хьалаьцараш ба уж, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Иштта тахан къемат ди хьадаллалца царна тӀехьабаьрзараш, укх дина гӀо де эшача хана гӀо деш бараш, хьалха лелхараш цу хӀамангахьа. То есть опередить беш бараш ба-кх уж кхыбола нах, гӀо эшача хана сразу же гӀо деш бараш. ТӀаккха хӀижрат де дезача хана хӀижрат деш бараш сразу. Иштта хьалхабаьнна цу цар даь долча хӀамангахьа царна тӀехьабаьрзараш а, АллахӀа царна массанена фу йоах? رضي الله عنهم, АллахӀ раьза хиннав царна. То есть АллахӀ раьза хиннав царна, цар хьаяь йолаш йола Ӏамала АллахӀ раьза хиннав царна, цудухьа цо царна бекхам баьб дуккха дикаш даларца царна, маьл баларца царна, боккха маьл баларца царна, цар даь долча хӀаман. Уж а раьза хиннаб АллахӀа шоашта денна долча хӀаманца царна. То есть АллахӀа царна, АллахӀ раьза хиннав царна, ший раьза волга даь царна АллахӀа эггара лакха дола ниӀматаш, ялсмаленаш лу-кх царна. Уж а раьза хиннаб АллахӀа шоашта денна долча дикашта, раьза ба уж. Иштта АллахӀ царна раьза волаш, уж АллахӀа раьза болаш, дӀахо аз кийчъяьй царна, йоах, ялсмаленаш, хи тоаталуш лелаш, цу чу даим хургба-кх уж. Боккха аьттув ба-кх из, йоккха доакъало я-кх из, йоах, цар кхаьчар. Иштта да-кх мухӀажираштеи ансараштеи тӀехьабаьрзачар хьал. Цар даьх де гӀерташ, цар наькъа тӀа дӀаваха гӀерташ, цар даьча беса хӀижрат де гӀерташ, цар даьча беса джихӀад де гӀерташ, дин эшача хана гӀо а деш, пайхамарах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамара эшача хана гӀо а деш, пайхамара во хӀама аьлча царна мегаргдацар, тахан пайхамарах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа динах бусалба кераста наха кхардача хана гӀо деш бараш. Иштта укх дина оагӀув хьалувцаш бараш, хьалха лелхараш бараш, дика хӀамангахьа хьалха болараш, дика хӀама хьаде аьнна сихлуш бараш. Цар наькъа тӀа дӀабахараш, иштта АллахӀа кхаъ баьккхаб царна. Бакъда иштта боацараш царна дагӀац из. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.